Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabalun ka tabaunjuakan ka mamak nan datang, adaik tarantang nan ka dipakai, cupak tatagak nan ka diisi. Raso nak samo dibaok naiak, mak paraso dibaok turun. Kami agak-i ati mamak kok ka talantak, dipikiakan pulo raso kok tasingguang, nak sajalan adaik jo agamo. Kapado Allah kito basyukur jo mintak ampun. Ka Muhammad kito basalawat jo batauladan, ka Al-Quran kito samo bapidoman, ka Ka'bah samo tadokan sujuik. Kami susun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu, dijamkan lutuik nan duo. Maaf dimintak banyak-banyak, rila dipohonkan sakadang-kadangnyo. Maafkanlah kami di niniak mamak, sanak sudaro jo hadirin, ibu jo bapo nan budiman. Sambah jo simpua kami pohonkan. Sambah sujuik nan jo simpua, sabarek bungka nan piawai, nan racun luruih maidaun. Ndak bibak jo basisiakan, ndak binggo jo babateh. Sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuan, bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang. Di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko dalam kampuang, tapuak jo tangkai di nagari. Baliau nan bak kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo gantang, barantiang bari babaleh, babungo rimbun di adaik, babuah jo kato bana. Dapek baselo di uriknyo, dapek basanda di batangnyo, dapek balinduang di daunnyo. Dapek balinduang di hari paneh, dapek bataduah di hari ujan. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Daripado imam jo katik, bila maulana jo tok angku, nan tahu di sah jo nan bata, di halal jo nan haram. Suluah pinang adaik limbago, hulubalang jo ampang limo, jo manti pagawai adaik, parik dalam pagaran kokoh. Nan cadiak jo tahu pandai, nan arih jo bijaksano. Tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok, tahu di rantiang nan ka bacucuak. Sarato urang mudo pambimbiang dunia, nan capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Mamakai riso jo pareso sarato balun jo sopan. Taruih pulo ka bundo kanduang, lipapeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Ka unduang-unduang ka Madinah, payuang panji dalam sarugo. Ambo puro alun bunian nan duduak sasukatan. Mamak jo dunsanak, bukan kasumbo bungo lampai, cindai mangambang tali rabab. Rabab sagagang jo timbago, dipatiak mangko dilagukan. Bukannyo kami urang cadiak pandai, pandai mangarang jo mahatap, kitab basolang babaco, pokok nan bana kito sampaikan. Manolah badunsanak, batingkah baruang tangah, balampi balipek kain, salampi rundiang dari kami. Dek lah usah layang pandang, pilah raso dalam diri, biang tabuak rantiang lah putuih, sananglah ati kasadonyo. Basyukur kito kapado Allah tu manyampaikan niat nan suci. Tibo niat nan usah dari karajo nan bapokok, silang pangka atau rumah kan kojo, siolek rambuakan. Sangajo untuak maadokan acara hiburan bagurau samalam suntuak, saluang oyak kan kojo. Partamo nan bak pituah mamak juo, siang nak kito rami, malam kito jagoi, dalam rangko acara malam mamasak, di acara resepsi pernikahan anak kamanakan kito, yang insya Allah barisuak ari acara intinyo. Tantunyo dari kami nan ka batugeh malam kini, nan ndak bisa bagabuang barisuak ari, mangucapkan salamaik dan doa kabake kaduo mempelai, semoga manjadi kaluarga yang samawa, bahagia sampai anak cucu, amin ya rabbal alamin. Dan nan kaduo, kito bagurau sambia manjalin silaturahmi, antaro kito samo urang pagurau, antaro kito bakawan-kawan jo antaro kito badunsanak. Sambari kito malestarikan salah satu seni budaya alam Minangkabau, yang mudah-mudahan ndak ka lapuak di ujan, ndak ka langkang di paneh, tantunyo dalam malingkup saluang klasik, saluang modern. Yolah, Mak, urang Padang mayuah banang, banang dikumpa mangko dilipek, dilipek lalu dipatigo. Kok dirantang di kami ndak bisa panjang, Mak, eloklah kito kumpa nan jo singkek, kito ambiak sakiro pagulung sajo. Sakali lai salamaik datang dan salamaik bagurau samalam suntuak, kabake amak dunsanak kawan-kawan sapagurauan, ndak bibak jo basisian, ndak binggo babateh. Ketek ndak disabuikkan namo, gadang ndak dibaokan gala, dapek salam dari tuan rumah, sarato dari kami karajo pokok silang pangka, tim nan ka batugeh bitu pulo, yo. Sabalun tu masuak acara bagurau, ka ganti perkenalan diri, rokok nan sabatang, siriah nan sacabiak, pinang nan sagotok, kami sabuik ciek-ciek, tarimolah di mamak jo ati nan suci mangko janiah. Nan ka malutok talang sarueh, ataupun nan ka basaluang, kito darikan kanantan dari Luak Nan Tuo, Tanah Data Batusangka, asli barasa di Sungai Tarab, kapak buruak tagadai maha, kini lah dakek terminal di Dobok kampuang baliau, yo. Intinyo Uda Kamarudin, Udin Kamaru kan kojo. Sarato nan ka badendang, nan pakai baju kuniang, iko caleg juo kito, ibu caleg kito, calon ibu dewan kan kojo, nan barasa Tanah Randah Saruaso, di Luak Nan Tuo Tanah Data Batusangka juo, intinyo Wati Caniago, nan biaso disabuik Wati Saruaso kan kojo. Dan nan di tangah pakai baju baru tapi agak gadang saketek, nan kito nanti-nantikan, nan kito elok-elok. Ko buka lah merek dulu, Wati. Buka merek dulu. Ah, dah, yo. Nan kito tunggu-tunggu, nan kito nanti-nanti malam kini ko, yaitunyo salah satu artis Sumatera Barat yang lah viral, alhamdulillah, bisa bagabuang basamo kito, yaitunyo Mak Son, Uda Afrison kan ko juo, nan biaso kito sabuik Mak Son Sauak kan ko juo, yo. Baliau lah malalang buana dan payah mancari jadwal baliau nan kosong, yo. Dan baliau juo adalah seorang YouTuber yang lah punyo YouTube sandiri. Silakan sajo kabake amak dunsanak kami nan punyo HP awai-awai, HP tonjok-tonjok kan ko juo, HP Android baso urang kini. Silakan kito buka di YouTube Mak Son Channel, pakai huruf gadang, yo. Di situ nampak go Mak Son bakawan jo Baruak, yo. Iya, kebetulan di YouTuber pun lah bagabuang basamo kito malam kini ko, nan bisa kito caliak, nan kito buka sabanta lai, yo. Silakan kito komen banyak-banyak, tonton ulang-ulang, jan lupo komentarnyo, like-nyo jan sampai lupo, yo. Kok ado bintang, kito agiah bintang banyak-banyak, ndak babintang di muko tu, yo. Di sabalah kami, jo kinantan dari Luak Nan Tuo, Tanah Data Batusangka, ten barasa di nagari Sungayang, yaitunyo Rina Octavia atau Rina Sungayang kan ko juo. Baliau juo adolah salah satu pangajar di ISI Padang Panjang, yang biaso kito sabuik ibu dosen kan ko juo, yo. Sarato tukang keyboard kito, pamain organ kan ko juo, jauah-jauah kito hadirkan, iko blasteran dia. Nan ibu baliau Medan yo, bro. Bapak Jawa, tingga di Bukittinggi, yo. Lah jadi warga Kotamadya Bukittinggi, enten di Tanjuang Medan, Cak Puji kan ko juo, Mas Puji urang imbaukan. Dan nan basiri sabagai jurumudi tukang oyak kan ko juo, agak babeda saketek, lai kebanggaan dari putra Luak Nan Musu, Luak Limo Puluah, asli barasa di Sariak Laweh, Kecamatan Nangka Beluru, tampeknyo di Jorong Sapadang, yo. Biaso disabuik dek paguyuban Ampos, anak mudo Pakan Satu kan ko juo, ketek banamo Afdal, kini lah kapak buruak tagadai maha, lah tingga di Luak, yo, tampeknyo di Tarok Andaleh. Yalah, tuan rumah kito, salain dari karajo pokok, salain pangka, tantu yang kito tahu tadi ado Dayan nan bagabuang basamo kito, sarato kawan-kawan pagurau dari Tabek Panjang, Bitulo Sungai Beringin dan sekitarnyo. Ndak kito panjang leba, mak dunsanak kami, panitia, tuan rumah, kito sadiokan karateh jo pena, ambiaklah karateh jo pena, tulislah pantun jo lagu nan taraso, jan lupo tulih namo jo gala, ndak salasai kami jurumudi manyapo, nan badendang mamantuninyo. Sakali lai sambia manunggu kandak mak dunsanak kateh, dan juo manunggu nan jauah datang dakek tibo, ndak kami anso jo lataro. Dengan ucapan basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Salamaik bagurau samalam suntuak, gurau kito bukak jo sagalang. Alas satu. Anak rangnyo. Pai tambangan lalai, oi, ai lalai. Disusun jari nan sapuluah, basarato sambah nan takambang alai, alah sambah takambang alai. Pai di manyo kini nyo kini, alah Tuan ai. Bakagantilah siriah sakapuang, basarato rokok nan sabatang alai, alai oi rokok sabatang, alai di manyo kini nyo kini, alai Tuan ai. Dicabiak kain ganiang, dicabiak panguntiangannyo, alai Tuan ai panguntiangannyo, amak, ai dalam dirinyo den, dinyo lalai karin. Minta tabiah kami bak dunsanak nan basamo. Alai Tuan ai nan basamo, alai pai dalam dinyo den, dinyo lalai karingan. Salamo pandan badarai, nemak lai bapa di ladang, juo alai kami bapara di bintuangan alai, ai di manyo lah kini nyo, kini alai o Tuan ai. Ai salamo lah bacarai, carai nemak lai bati sanang, sajo alai kami diarak parasaian alai, ragu den lah dinyo den, dinyo iyo nan kanduang ai. Oi malaki den mah, oi nan lain datang nan kanduang, oi sado iko dulu kito den mah, oi dulu kito di ma-di manyo. Oi, kok ado dunsanak kabek maranggang nan kanduang, oi, di paharek samalam ko, oi, samalam ko di ma-di manyo. Ai disabuik oi amak sado nan dapek amak, danga dek indak pantun iko amak, pantun iko ranyuak-ranyuak den. Nan kok kabek oi amak alah baparek amak, awak jo inyo lungga juo amak, lungga juo naiak abuak dosen. Lai datang pajan di Sariak Laweh nan kanduang, jo Bang Boi bana duduak bagandiang nyo nemak, bagandiang nyo di ma lah di manyo. Nan dek ulah dek pajan sasaik tempe amak. Amak, jan sampai sakuali randang taniayo Amak. Antahlah di den Tuan ai. Mangkonyo tempe we nan babali kareson, ai saribu nde Da, saonggok gadang nde Mak, saonggok gadang lima-lima yo. Oi manyasa, oi Amak, aden nai mambali, Amak, raso rapek pangan ilang, Amak, pangan ilang Lembang, oi. Rang sumando, oi Amak, oi, Batusangka, Amak, lai baurang samalam ko, Amak. Samalam ko di ma kini. Ka manjadi, oi Amak, apa si kamba Tuan, cincin sagadang teh jurang marando aji, rang marando naiak bini. Wah, sia bana, wai, apa si kamba karason, tunjuakkan bana watu urangnyo nde Da, tunjuakkan bana dek karason tu urangnyo. Kupiah itam urangnyo gagah, Amak, itu Pak Ajian namonyo, Amak. Pak Ajian itu namonyo. Biasonyo apa si kamba ko ka pagulo kareson, kalau nan iko baa caritonyo nde Mak, ko ndak ka pagulo rong salamo ko. Kalau nan iko lai lah ka payuang inak, ka pasayuang Mak ko agaknyo, Mak, ka pasayuang iko agaknyo. Bismillahirrahmanirrahim. Pacah talua papanjang pardana ko dari Dayen sarato Mak Lembang sarombongan, Da Soni jo Mak Moi jo rombongan. Salam tatumpah ka nan basamo, salamaik bagurau samalam suntuak, ndak bibak ndak basisiakan, ndak binggo babateh, dan jo salamaik manimpa hiduik baru untuak kaduo mampalai. Semoga manjadi kaluarga yang samawa. Kateh jolah Wati baliak jo lagu nan iko, sampaikan bana ka gunjiannyo, cuman sakiro dikatahui, nan karajo kami ka parak niko, kawan kami cangkua. Ap. Baitu lo Pak Didi Travel nan baru sampai, salamaik bagurau, silakan marapek Pak Didi. Dima pulo Dayen ka pagulo Erina, 70.000 gajinyo sahari nde Da, 70.000 gaji sahari. Ka baa bana itu gajinyo Diak, nan pokok dapek nan di ati Amak, tukang garobak jadinyo. Dari Bang Boi lagu dipapanjang, kateh jolah baliak Wati jo lagu nan iko, kalau cuman 70 gajinyo nyo rancak jo Bang Boi. Bang Boi gaji 300 sahari, ya. Alun masuak uang insentifnyo lah tu, ya. 300 gaji pangaboik sari nan kanduang, anto ka kotak dek 2000 sajo, dek mak. Anto ka kotak dek 2000 sajo. Walau ketek gaji dayan lah ko sari nan kanduang, oi nan dek den naiak ka sayang juo, dek mak. Oh, kalua pitih 100. Up. Tu Wati tu. Ah, jan salah urang beko. Wati, tolong balalakan mato Wati, kadang-kadang tambah lensa kaco Wati tu satangah lai plusnyo, ah, ko karateh barah ko, yo. Ah, caliak kamari. Ah. Nyumbang 100 baliak 95, baliaknyo alun ado lai. Ah, tu ah. Indak nampak dek den itu pitih onde uda. Oi, agak kalam, oi, nampak dek ambo onde da. Agak kalam onde da, onde nampak dek ambo. Kok ka kotak, oi, pamboik tantu kalam dek inyo. Kok ka tangan raso tabuduah incik matonyo, amak. Incik matonyo tuan ai. Berikut ko dari Dalembang, lagu dipapanjang, tapi jo lagu Senggalang Jaya lah, bro. Lamo amek lagu kito, induak-induak lah taragak nan pakai orgen gua, ya. Lansuang Wati kate daripado jo Bang Boi, Wati rancak jo Mak Lembang lai, ya. Kok lai Wati manarimo Mak Lembang, bialah ndak tinggakan Cici Enjoy. Godang nah lanjonyo itu, ya. Senggalang Jaya. Ko pasan dari Dajon, dari Sariak Laweh, sarombongan bakangkon, sado duduak jo Bang Boi, babisiak Bang Boi kabake Dajon, samantako sasudah Wati tikam dek ibu dosen Rina ka diko juo, kok lai buliah beko di ibu dosen gua, mandi pagi, Bang Boi ko di Sungai Yang. Ah, bialah ndak baliak se pitih 100 cako, ya. Jan lolok jo, bro. Tambah tawaran dari Mak Lembang, Cik Les, sarato Dayan sarombongan Pak Didi bakakawan, ya. Sasudah Wati tikam dek iko, ya. Lai nomor jo Dalembang, kok lai Cici ditinggakan. Ya, pokoknyo si anu nomor lah, Ganteng Ini Sungguh Menyiksa judulnyo ko, ya. Op, kanan. Oh. Pasan Bang Boi ka Rina, kalau ndak ado karupuak lado, makan karupuak jangek. Kok indak juo dapek laki nan mudo, tuka sajo laki nan gaek. Mak Lembang tu ko. Taruih. Lah jaleh dayar supir dalenggang. Oi, dek Dajon salamaik tibo, nan indak tasabuik adalah kini ko. Lah basalam bagai Dalembang jo Rina, onde ka tingga gajah biaro, onde ka, oh. Duo pasan. Partamo dari Mak Lembang, Dayan sarombongan Pak Didi jo kawan-kawan, kalau ciko agak agenyo nak urang Sungai Yang, ibu dosen kan ko jo, iyo basalam Mak Lembang. Alah, sudah basalam, kosong. Oh, kemarau panjang namonyo tu, ya. Sasudah itu ko dari Bang Boi, ka lapau kito ka lapau, ka lapau kito minum kopi. Bagurau kito sambia bagurau, sambia manjalin silaturahmi, jan lupo tambah hanyo cari bini. dari Bang Bai. Oke, lanjut. Lah basalaman Ina jo Uda Lembang, ayah Bang Boi sakik atinyo. Karam den dinyo, den dinyo. Nyampang Abang Boi dibawo ka Sungai Ang, jo niro angek bana minum paginyo. Ai rusuah den dinyo, den dinyo. Up. Bapasan Abang Lembang kabake ibu dosen, Bu Rina, kaniko jo, kok sampai biduak ka subarang, bajodoh kito diak, bara urang anak sopokan nan ka digadangkan di Malembang. Kok batigo tantu barampek kasadonyo, tambah jo anak cici, anak cici 6 bulan baru kiri. Dari Bang Boi baitu pulo, tujuah pasak sambilan kunci, namun ramaliang masuak juo. Walaupun Dek Rina lah tujuah anak, walaupun lah sambilan laki, niaik Bang Boi pabini Rina ka dilansuangan juo, yo. Tantu sasudah Bang Boi baru Malembang, yo. Oi, dek, dak jo nan malam kini. Oi, nan bagurau awak malam ko. Dek Ampos danga pulo malam ko. Salah pakai pirek ruponyo ka pai tadi. Ai nan bujang dianggak samalam ko. Sado nan alun tumbuah gigi kanai kironyo. Lai ado nan bujang tu ah, dason di balakang tu ah, dasoni ka dituju, tapi ndak magarik ka dipangan. Ka muko lah baa kini, oi Uda Soni, lai buliah bakenalan awak malam ko. Kancang pulo nan gaek ka muko kini ko. Raso tagilia awak jo itiak mati, panek manggili raso tak ado. Ayah antahlah di den, di den ah. Dari Mak Lembang sairiang duduak jo Dayan sarombongan meja di tangah, lagu dipapanjang, kato jo lah Buk Dosen Sanabulai, jo masalah gigi jan risau Rina, usah cameh diak, ari rayo haji lamo lai. Nan pokok niaik Da Lembang untuak ka Sungai Ang ka disampaian juo. Lai ka mati babunuah jo Bang Boi jadi juo mah yo. Kok ka bapakai gigi palasu, lah samo pulo jo kareson tu agaknyo. Samo bana jo kareson agaknyo. Bialah basaba Ina dulu, malaki tumbuah Ampos ai tu giginyo. Kok gigi palasu Ina tak dio. Op. Dari Bang Boi sairiang duduak jo Dajon danga di Mak Lembang jaleh-jaleh, guruah pati panumbuah limbek pandan tajamua ka subarang, 700 ramuan ubek, Bang Boi nikah jo Rina mako ka sanang dia. Bagi kiro. Cuman nan kini ko kan nan ka Rina piliah kan nan lah terbukti, ya, nan lah terbukti rekam jejaknyo, kan itu cek urang kini, ya. Kalau Da Lembang kok sampai biduak ka subarang bajadi jo Rina, iko Rina lah bini nan ka-13, di Bang Boi ciek jo alun lai. Itu nan ka Rina piliah. Ayo, pasan Mak Lembang, taruih. Kalau jo Da Lembang bini ka-13, kalau jo Bang Boi bini partamo. Baitu pasan sabanta ko. Kalau jo Da Lembang ati den agak cameh, ai dek taronton bana oi lawan ambo. Oi taronton biaro oi ka lawannyo. Op, kalau cak itu agak agiahnyo Rina, bialah Pak John sabagai urang di tangah sajo. Kok harus banyak pulo pikiran dek Rina harus ka mamiliah antaro Bang Boi jo Da Lembang, jo Pak John sajolah, piliah aman sajolah Rina, yo. Papanjang lagu nan iko dari Mak Lembang, tando lai ka bajadi, ndak lancar komunikasi kito nan kanduang, mintak nomor WA sakali, nomor rekening listrik tolong tulian situ, yo. Rekening aia bagai. Kalau nomor WA kau Da Lembang mintak, salai nan biru beko ai tabaianyo. Oi, kalau indak nomor kareson den agiahkan. Oi, ati den alah baratak, indak ka untuak tambahnyo sajo. Kalau nan asli lah urang biaro. Lai ko talok dek Da Lembang mancarai urang biaro, inyo dek sabantuak bodyguard tu badannyo. Ko bongkak-bongkak kapalo Da Lembang dibueknyo. Indak jadi bagiakan nomor samalam ko, panggilan kaluarnyo cici sajo. Bialah suruik Ina malam ko. Op, op. Memang batua. Iyo, 360 panggilan kaluar, cici se kasadonyo. Yo. Panggilan masuak Sony ciek, yo. Iyo, baa, barasio lah saketek, yo. Ah, baa, Mak Lembang. Yo. Iyo, ah, tu ah. Ah, baa. Itu urang Kadipisan. Iyo, Cilembang. Papanjang lagu dari Uda Lembang, jan cameh bana Rina. Kalau masalah nan biru, aman kaji manurun Uda tu. Iyo. Caliak lah dulu, yo. Cubo caliakan dulu, ai Dina nan rami. Baru Ina picayo, ai tu agaknyo. Baru Ina ka picayo malam ko. Bapui dulu ka balakang nomor cici, barunyo api bagiah ka Ina pulo. Ragu den dinyo, den dinyo. Yalah, mamak sarato dunsanak kawan paguro kasadonyo, lah kito bukak jo Singgalang Induak, lah kito giliang ka Singgalang Jaya, tando guro kito mulai.